1967 pen aron selam nangji ke di, halasi nelitum kepubomlo. La selamdetlote ilitum ingtangpo. Anke ilitum 244A kehangji ajakong ta ong muchotpo. Lapu yo, alam abangke. Lasi election haidet detik ke 244A kehangdunji ta amonit ave. Ila kehangdunji pulote ha Delhi si, Parliament alongsi, lapen India government a-department alongsi hadak kam klemdun nangji. Lam chedandun nangji. Lapen lam chedan arjuje te neke resign detji pusi pu nangji. Party pen resign detji pusi pu nangji. Lapen ne MP pen resign detji pusi pu nangji. Non neke puji abang avedet. Non nelitum APHLC atum abangke election hailote lason ke nelitum chedanpo, lapen ke chesongpo, lapen ke nangji te nelitum election, nelitum ke MP pen ta resign ji, party pen, party atum ke APHLC apot lake resign jokloji, nelitum abangke. Nelitum party, MP pen ta resign ji, MLA pen ta resign ji, council pen ta resign ji pusi nelitum ke puji, lapen akam ta klemji. Athema lason ka-resign pensi hala Telangana atum ta longlo. Lapen Meghalaya ta lasonsi kelonglo, ka-resign pen ajoksi. Non alanglitum, itum a-CEM, EM atum, MLA, MP atum ke resign ta haihe. Ka-resign ji pu alam ta ningje haihe alanglitum abangke.